souvent de me rendre compte que je me suis mariée avec un homme comme toi. Un homme que je ne connais même pas. Et figure-toi que quand je t'épousais, j'avais encore pas mal de succès avec des hommes, de vrais hommes. La vache! Tu vas arrêter de meugler dans mes oreilles? Mais tu devrais avoir un cul d'éléphant avec de nombreux succès. Tu vois? C'est pas compliqué de péter les plombs! Tu pousses le bouchon un peu trop loin, mais non, je n'ai même pas encore fait la moitié du chemin, du trajet, du trop loin que tu meufles déjà! Mais moi, je veux qu'on continue de brailler. Regarde, j'ai la langue qui palpite. Assez! Ça suffit, madame! Je n'ai pas envie de poser un acte que je vais regretter, moi! Regretter un acte? Mais je regrette déjà un. Regarde mon droit dans les yeux. Je vais te poser une belle question. Quand je te parle, est-ce que tu ressens encore de l'amour? Est-ce que quand je te parle, tu sens encore que je t'aime? Non! Quand je te regarde, hein? Tu devrais plutôt regarder tes enfants et non pas moi. Et toi, tu le fais? Tu sais ce qu'ils m'ont dit à propos de toi? Mais je m'en fous! Je n'ose même pas te le répéter. Mais moi, je m'en fous, là! Je m'en fous de ce qu'ils peuvent raconter! Je parie que si je leur pose une question sur toi, ils vont me donner une bible de réponse. Cela fait 15 ans que nous sommes mariés. 15 ans de calvaire, Bernadette! Je sais pas ce que je fous dans ton monde encore! Dans mon monde? Te faire enceinter? Je crois que je suis au terminus, là. Écoute, tu peux ramasser tout ce que tu veux dans la maison. Va rejoindre tes nombreux succès. Mais libère-moi l'esprit, s'il te plaît! Tu vas me payer tout le temps que j'ai passé dans cette malédiction! C'est toi la malédiction, vieille chouette! Et puis, qu'est-ce que toi, tu m'as apporté dans la vie? À part ta paire de seins et ta paire de fesses. Imbécile, une paire de seins et de fesses qui t'a fait des enfants! Mais c'est ton rôle. Tu adores ça, non? Tu m'as fait vivre pendant toutes ces années dans cet univers noir. J'ai tout supporté parce que je voulais être une femme qui supporte le pire. Mais laisse-moi te dire une bonne chose. Tu as été chiant, vil, sec depuis nos noces et jusqu'à aujourd'hui. Pagio, aucune femme et aucune autre femme ne pourrait supporter ta mauve. Tu parles de me supporter, moi? Tu oublies vite, toi. Tu as déjà oublié là où je t'ai ramassé? Tu dormais sur un vieux matelas noir et sale. Moi, ouais, regarde-moi bien. Je t'ai appris à dormir sur des draps blancs, moi. Bravo, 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 tu comment tu es formidable. C'est pathétique. Ce film est tellement pathétique. Qu'est-ce que je fous avec un homme comme toi, sans goût, sans saveur? Un homme avec une coiffure, la MC Hammer, un style d'autrefois. Un homme qui n'évolue pas avec son temps. Regarde, il a même un téléphone avec des boutons, sans internet. Je sais ce que la sonnerie, c'est une cloche, n'est-ce pas? Tu écris encore des lettres, des lettres. Et qui te lit encore? Dis-moi qui te lit, tu passes ton temps à critiquer tout le monde, à me dire ce que je dois faire, ce que je ne dois pas faire. Quand est-ce que tu vas finir de passer les pages de ton calendrier et arriver à la date? Quand j'aurai réussi à divorcer avec ton vieux spectre. Ouais. Je t'ai rencontré un quelconque jour. Et je suis déjà trop pressé de divorcer d'avec toi, de te voir disparaître de ma maison. Je n'ose même pas énumérer tes défauts en tant que femme. Ce sera trop mes souvenirs de toi. Tu as une insanité, Bernadette. Une exécration. Gauche, droite. Gauche, droite. Gauche. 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 Gauche, droite. Gauche, droite, coup de pied. Ok, allez, continue.